Sačuvaj nas od nasrnulih na nas, zala, žalosti i nevolja, da ti neprestano kličemo. Raduj se, Bogorodice, Djevo, mleko djeteljice, o radosti nas blagodaću Sina svojega. I tamo Djevu čistu ugledaše kako mlekom doji Sina svoga i klicahu blagoslovenoj ovako. Raduj se jer si rodila Tvorca sveta, raduj se jer hraniš hranitelja vaseljene, raduj se jer pelene povijaš zakrlitelja neba oblacima, raduj se jer rukama nosiš nošenoga od keruvima, raduj se jer se od tebe rodi kao dete stvoritelj sviju,
Raduj se, jer kao mladenec plakaše darodavac radosti svetu. Raduj se, Bogorodice, Djevo, Prekupiteljice, o radosti nas blagodaću Sina Tvojega. Kako te mogu hraniti Tvorca moga, kome se svi vojske nebeske kliču, aleluja. Sva slovesna tvar ne razumevše da kako Djeva ostaješ, a mlekom hraniš Bogomladenca, no ipak verujući neizrecivoj tajni ovoj pobožno, ti sva tvar kliče, raduj se Djevo sve neporočna, raduj se Matero sve. Snage da poviješ i mlekom hraniš onoga koga veličaju svi krajevi zemlje i kome pevaju pesmu veliku. Aleluja! Začeti dete mlado Emanuila, zato ti klicavše, raduj se roditeljko predvečnoga Boga, raduj se jer je tomu Bog sa nama Emanuil, raduj se ispunjenje svih proroštava, raduj se svih proroka, raduj se majko svega sveta očekivanoga, raduj se veča zemljo živih roda ljudskoga, raduj se Bogorodice Devo, neko pitateljice, o radosti nas blagodaću Sina Tvojega. Zapada imenjak njegov Sava sveti i da će mu dati ikonu tvoju, Vladičice, na trajni blagoslov i radost pevajući Aliluja. Raduj se, Marijo, presveta životnih gorčina za slađenje. Raduj se, darodavko mira i spokoja srcima našim. Raduj se da nam pomažeš u našenju krsta životnog. Raduj se, Bogorodice, Djevo, Prekupiteljice, o radosti nad blagodaću Sina Tvojega. Ne želimo ritorstovati već sa ljubavlju i suzama Tebi, priticati kao majci čedoljubivoj, Bogomajci čovekoljubivoj, iz dubine srca Tebi kličemo. Raduj se, radosti naša neizreciva,
saziva. Raduj se, okrilje i zaštito dečice naše. Raduj se, ogrado i potporo domova vernih. Raduj se, ograditeljko mladih i nejakih. Raduj se, pomoćnice roda naše krstonosnog. Raduj se, Bogorodice, Djevo nepokljateljice, o radosti nas blagodaću Sina Tvojega. Mlekopitateljice, Gospoda i Spasa našeg, ne prezri malo moljenja naše, radi velike milosti Tvoje, nego moli Sina i Boga Tvoga, jedinog čovekoljubca, da nam daruje grehova oproštaj, bolesti, isceljenje, uklonuću, ohrabrenje i obodrenje, od svih neprijatelja izbavljenje, u stradanju, dugotrpljenje, u žalostima, oradošćenjem, da bi mu svakda saporno u crkvi pevali Aliluja. Anđelski hor u pećini, pogledaši tamo djevu čistu, ugledaše kako mlekom koji Sina svoga i klicaku, blagoslovenoj ovako, raduj se, si rodila Tvorca sveta, raduj se jer hraniš hranitelja vaselene, raduj se jer velene povijaš, zakrivitelja neba oblacima, raduj se rukama nosiš nošenoga na tebi. Vladičice naše Bogorodice, nebeska carice, nepokljateljice Gospoda našeg, spasa svih ljudi i svega sveta, obitalište Svete Trojice koja nas ozarava blagodaću Duha Svetoga i hraniš svetim telom i krvlju Hristovom, ne ostavi nas mnogo grešne bez Tvoje nebeske pomoći i zaštite, no izbavi nas dostojno od svakoga greha, svake napasti, iskušenja, od svake bede, iznenadne smrti, od napada tuđinaca i međusobnih borbi i svake zlobe duhova podnebesnih. Umoli Sina Tvoga i Boga našeg, da nas u svako vreme, dana i noći razbudi i obodri na svako dobro delo i podvig Bogugodan, da nas učini vrednim delateljima njegovih svetih zapovesti, ne samo slušaocima, nego i tvorcima njegovog evanđelja, da na svim životnim putevima našim tvorimo svetu volju Oca našeg nebeskog i da tako dostignemo s Tobom biti u crkvi svih svetih zapisanih na nebesima. Daruj nam milostivo Tvoju bogomaterinsku pomoć, da moleći se pred Tvojom svetom ikonom Mlekopitateljice, hodimo u svetlosti lica Gospodnje, Tobom štićeni od svakog vidljivog i nevidljivog zla i izbavljeni od svih napada Svetoga Duha. Amin. Dragi i poštovani, visoko prepodobni oče igumane Metodije, draga u Gospodu, braćo Dragane i Marko i svi verni narode Božji, danas je dan radosti i blagodati, dan kada se u našoj svetinji umnožila milost Božja kroz sveti dar, ikonu presvete Bogorodice, Mlekopitateljice. Ova sveta ikona, dar plemenite braće Dragana i Marka, a doneta blagoslovom i rukom našeg dragog igumana Metodija, od danas će zauvek biti znak prisustva i zaštite Majke Božje nad ovim domom i ovom crkvenom opštinom
i svima nama koji se u njoj molimo. Presveta Bogorodica Mlekopitateljica prikazuje Majku Hristovu u najnežnijem i najdubljem obliku ljubavi, kako mlekom svojim hrani Spasitelja sveta. Ta slika nije samo prizor majčinske brige, nego otkriva tajnu božanskog staranja o svakome od nas. Kao što je Gospod primio mleko iz ruke svoje majke, tako i mi danas, draga braćo i sestre, primamo njenu blagodat i toplinu kroz ovu svetu ikonu, da nas hrani duhovnim mlekom vere, utehe i nade u ovim teškim vremenima, da nas uči smirenju, čistoti i poslušnosti volji Božiju. Zahvaljujemo se od srca braći Draganu i Marku, koji su iz ljubavi prema Bogu i crkvi odlučili da prinesu ovaj dragoceni dar. Njihov gest je svedočanstvo žive vere i dela hrišćanske ljubavi, jer ko daje Bogu, taj uistinu prima najviše. Zahvaljujemo se i vama, oče igumane, što ste ovaj dar doneli i svojom molitvom i blagoslovom uveličali današnji dan. Vaše prisustvo među nama donosi radost, mir i osjećaj da je crkva jedna velika porodica, okupljena upravo tamo u ljubavi Hristovoj. Neka presveta Bogorodica Mlekopitateljica bude od sada trajna čuvarica naše crkvene opštine, naših domova i naših srca. Neka svojim svetim omoforom zakrili sve koji sa verom dolaze pred njen lik i neka ovaj sveti dar bude izvor utehe, isceljenja i spasenja mnogima. U ime sveštenstva i svih prisutnih vernika ove crkvene opštine od srca izražavamo zahvalnost i ljubav prema braći Draganu i Marku Radulović i prema vama, oče igumane Metodije. Neka vam Gospod daruje dug i blagosloven život, zdravlje, snagu i radost u svakom delu. A presveta Bogorodica neka vas prati i čuva u sve dane. Amin. Draga braća i sestre, sada ćemo ovdje polako, jedan po jedan u koloni, prići celivati ikonu i sveštenici će vas mirosvetiti. Bogorodice, Djevo, raduj sja, blagodatna ja Marije, Gospod s tobою, blagoslovena ti v ženah i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa rodila
blagoslovu našeg mitropolita Vladike Žičkog, episkopa Justina, dobili smo verni prepis ikone Bogorodice Mlekopitateljnice, dar braće Dragana i Marka Radulović odavde iz Lučana. Veliki broj vernika okupljuje se danas ispred našeg hrama spaljivanja moštira Svetog Save da dočeka ikonu i našeg igumana visokog prepodobnog oca Metodija. Sutra ćemo ujutru u 8 časova na praznik svetog velikomučenika Georgija na Đurđic služiti svetu liturgiju kojom će upravo načestvovati iguman hilandarski otac Metodij. Bogorodice, Djevo